L'esprit, flux de vie et d'amour. L'esprit, centre invisible de notre être, tisse nos pensées, nos émotions, nos mystères. Il orchestre nos vies comme un chef habile, dirigeant le mental, les intuitions subtiles. Il reçoit du monde des échos lointains, des souvenirs profonds, des rêves incertains. Il guide nos pas, nos choix, nos croyances, forgeant en silence nos plus belles alliances. Mais parfois, l'esprit se veut trop rationnel, cherchant des réponses dans un monde extérieur, se laissant piéger par la dualité, oubliant l'unité, sa propre clarté. Lorsque le mental s'agite et s'égare, l'analyse se fait prison, un lourd fardeau à part. Nous cherchons alors dans l'autre, hors de nous, ce qui déjà palpite en silence au fond de tout. Car l'énergie vitale, douce et mystérieuse, n'est pas simple contrôle, froide et sérieuse. Elle est force qui pousse à grandir, à vivre, à créer, à se découvrir. Unité d'un monde intérieur et lointain, où l'esprit se fait écho de nos destins. Lâcher prise, écouter, ressentir le tout, c'est là que réside l'essence de nous. Quand l'esprit devient inspiration, éclat vivant, il réunit l'extérieur à l'intérieur, doucement. La paix, les réponses, toujours en soi, ancrées, nous guident vers l'unité, vers l'être vrai. L'esprit est énergie, créatrice et fluide. Il nous anime, nous élève, sans jamais nous diviser. En cet équilibre, nous trouvons notre chemin, unissons le monde à l'âme. Enfin. Mais un jour, un homme apparut dans ma vie, portant l'énergie d'un ange, d'amour infini. Sa présence était pure, d'une tendresse sans fin. Son regard perçait doucement mon chemin. Pourtant, en moi, une cicatrice ancienne, une marque inscrite dans ma chair, secrète et lointaine. Dans mon enfance, on m'avait blessée, jugée. Ma vision de l'amour pur était condamnée. On me disait que l'amour n'était pas ainsi, que je me trompais, que mon cœur était en sursis. Depuis, un manque de confiance en moi s'installa, une dévalorisation qui chaque jour grandit en moi. Alors, dans cet homme, j'ai cherché à l'extérieur cette flamme d'amour pur pour combler ma peur, me créant une dépendance, pensant qu'en lui résidait ce que mon cœur blessé ne pouvait plus trouver. Je croyais que lui seul détenait cette clé, qu'il était le remède à ma quête inachevée. Me raccrochant à son énergie, à son éclat, espérant qu'il puisse réparer ce qui, en moi, manquait de foi. Mais l'ange, en cet homme, avec sa lumière, me montra doucement que l'amour est en moi sincère. Ce n'était pas à lui de combler le vide en moi, mais de réveiller cette force enfouie, ce souffle déjà là. Et là, j'ai compris que l'amour pur, malgré les blessures,
ne s'éteint jamais, même dans l'obscur. Il est cette énergie qui vibre en silence, un fil invisible, un retour à l'innocence. Lorsque j'ai cessé de chercher en lui ce qui était en moi, l'énergie de vie en moi se réveilla. L'unité retrouvée, l'amour se fit évidence. Ni dépendance, ni quête, juste pure présence. À travers lui, je compris que mon esprit était entier, que l'unité ne résidait pas dans le monde à maîtriser, mais en moi, dans cette vérité douce et secrète. L'amour pur, malgré les blessures, ne s'arrête. Et là, l'énergie de vie en moi se réveilla, unissant l'enfant blessé à la femme que je suis là. L'amour, cet ange, ce reflet en moi retrouvé, m'a permis de me voir, de m'accepter et d'aimer.